Dagiti kang runa na damag ita a Huwebes. 16.48 million pesos. Danyos iti agrikultura iti Cordillera. Gapo kadagiti naglabas a bagyo ken habagat. Landslide hit households iti Wangal La Trinidad Benguet. Naipayan iti financial assistance. Nasur 55 million pesos. Inisyal at danyos iti agrikultura iti Pangasinan. Panaglayos iti probinsya. Agtultuloy a papaspasaran. 6.6 million pesos gatad ti marijuana plants. Pinarot ken inuram dagiti otoridad iti Tinglayan Kalinga. 5 scientists bimbisita iti Operation Center ti Cloud Seeding. Marriage Enrichment Seminar para kadagiti pamilyado a pulis iti Cordillera. Insayang ka ti Procar. Ken nagtumaan ti Search and Rescue Operations ken ti Search and Retrieval Operations iti Kalamidad. Amman, so kimatan mo ti kay papanan dagiti color code amas usar tunggal at dati ti graph. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At yung dagiti kang runan ken nababara adamag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan at damag. Iti damag pagilyan kakailyan na labawan da ti tandem da Naga City Mayor Robredo kan Senator Rafi Tulfo, ti tandem da Vice President Sara Duterte kan Senator Amy Marcos, iti kaudyan a hypothetical 2028 presidential ken vice presidential match-up ti Octa Research. Ti survey ket ne patumpal iti 1,200 ang natataengan. Nupay inlalawag ti Octa Research asan a pagbasaran ti basit agap iti bilang dagiti pimmabor iti maysa a kampo iti winnability dagiti nadakamat a politiko. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Iti kaudyan na resulta ti masa survey ti Octa Research para iti hypothetical 2028 match-up nakaala ti tandem da Naga City Mayor Leni Robredo ken Senator Rafi Tulfo iti 45%. Kabayatan na 42% met ti tandem da Vice President Sara Duterte ken Senator Amy Marcos. Naipatungpal ti survey manipud July 4 aging 11 kadagiti 1,200 respondents nga agtawon iti 18 pangato. Plus 1 minus 3% points ti margin of error ti survey, iso nga uray 3 puntos ti lamang da Robredo Tulfo tandem, kinuna ti Octa Research asaan pay daytoy ang maibaga kas lamanga. Pagka tingnan mo yung margin of error ng ating survey, tabla po yan. So, yung tambala na Lenny Rafi at ang tambala ay Sara Amy, sila yung mga tambala na pinakapopular sa mata ng ating mga kababayan. At sila ho ay patak ngayon. Iti breakdown kadagiti kang runaan a lugar, kapigsaan ti Robredo Tulfo tandem iti Luzon ken Balance Luzon ang nakailistaan da iti 56 ken 61%. Sigun iti survey, tabla iti 45% ti dua a tandem iti Visayas, bayat ang nakalamang ti tandem ti Duterte Marcos ijay Mindanao. Nga malaksid iti dayta, adda dagiti respondent betlaeng nga awanan pay iti napili. 8% ti awanan pinili, 4% ti undecided, bayat a 1% ti nagkadkad asimong bata. Sigun ken Professor Rai, napataglata dagiti botante nga awanan pay desisyon gaputa posible a makaapektar daytoy iti rumuar a resulta iti eleksyon. Marami na alternatibong mga kandidato bukod kay very popular VP Sara Duterte. Ito, nandiyan si Mayor Leni Robredo, nandiyan ho si Senator Rafi Tulfo, nandiyan ho si Senator Erwin Tulfo. Marami hong mga lumalabas na popular na mga pangalan na napupusuan din ng ating mga kababayan. Ang importante lang, matandaan ng ating kababayan, ito yung survey ng July 4 to 11. Hindi ibig sabihin itong lalabas sa eleksyon. Ganun pa man, nakikita natin, very competitive ho yung election landscape.
2028 sa ating bansa. Dinakamat ni Ray apat na patada nga adda tinagbalin nga epekto ti agtultuloy nga impeachment trial ni Vice President Duterte, partikular iti trust ken performance ti Vice Presidente. Kabayatan na, imputeng matlaang ti Okta Research a hypothetical laang tinadakamat a tandem iti survey, ken saan daytoy ang mangipaspasimudaag nga isuda ti agsango iti 2028 elections. Inayon nang adupay dagiti tandem asuk-suki matenda amanamnama ang mairwar iti pannagadalda. May pakpakita iti resulta nga uray na sa papay kat interesado dagiti Pilipino iti 2028 elections. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Kabayatan na apektado ti kalidad kan presyo dagiti highland vegetable iti probinsya ti Benguet gapu iti dua a lawas sa panagtudo iti rehiyon. Sumagmamanumat a manalon ti mangnamnama iti tulong manipod iti gobyerno. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Sumagmamano aman nalon iti probinsya ti Benguet tinaapektaran iti dua alawas a panagtudo. Ijay Benguet Agri Pinoy Trading Center, problemado dagiti farmer disposer apada ni Manang Lovelyn, gapo iti dakkel nga epekto ti panagtudo iti presyo kan kalidad dagiti natnateng nga ilako da. Sigun kan kuana, dagiti natengkas iti repolyo, lettuce, wombok ken dumapay tinakaroan apektaran iti diretso atudo. Di napalpalabas, di kwakat medyo na bumabawi ko mati parang tatamanan. Permi nga nagbalin nga jay first class, awanan, nagbalin nga class B amin. So nga lost capital manen, problema nun tinex nga ipuunan manen. So nga kastoy, jay palagtututo na, dinadal na timula. Timat man nalon ani Manong Iver, marigatan gaputa adu dagiti malunglungtot anat na nga ibibiyahe da manipod ijay bali limangkayan. Halos nadadaalan dagiti mulmulami na runot dagiti kay mulmula dagiti maharbes mutlaeng ket na bagyo nadadaaldan ti presyo met permi nga nagbabay so nga dumawdawat kami kuma iti tulong iti government tayo ta nababalin no adda tulong kuma iti government tayo mutlaeng ket apan iti direct nga farmer kuma. Kabayatan na iti kaudyan a datos ti Department of Agriculture, 16.48 million pesos ti danyos iti agrikultura iti dua alawas a panagtudo. Kadakkelan ang nailista a danyos ti nagduduma akita tinateng a nasurok 15 million pesos, nasurok 600,000 pesos iti livestock, nasurok 144,000 pesos iti farm structures, bayat a 7,000 pesos iti machineries ken equipment. Dumanon met iti a group 433 metric tons ti nadadael nga agricultural products, 1,092 ti apektado a manalon, bayat a 318 nga hektarya ti nadadael. Yung mga farmers natin na naaapektuhan pag may mga ganitong kalamidad, siguraduhin lang po natin na i-report natin sa DA sa pamamagitan ng mga agricultural technicians natin. Sila yung nag-report sa atin para mabigyan sila ng kaukulang support. Iti baet dagiti danyos kinunamot ti ahensya asaan anakaro ti nagbalin nga epekto dagitoy iti punterya nga agricultural production iti rehiyon. Ang rice and corn and then including yung high value, may mga available na seed reserve ang ating agency. Binibigay natin sa kanila to replant yung mga pwedeng i-replant. Agtultuloy ti monitoring ti ahensya iti kalawat ti danyos kadagiti probinsya tapno maamuan ti kanayunan nga ayuda a kasapulan dagiti mannalon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Kanayunan pa damag kalsada iti Bangho Daklan Tublay iti Governor Bado Dangwa National Road na iparikap kalpasan anarga iti slow protection. Kabayatan na landslide hit household iti La Trinidad Benguet na ipaayan iti financial assistance babaan iti DSWD. Report manipod kini Janice Dennis.
Totally closed ti Governor Badu Dangwa National Road, partikular iti Bangho Daklan Tublay, gapo itinargaay nga slope protection. San mata-passable ti alternatibo a ruta, partikular iti Suyok Pozos Provincial Road, gapo iti panagragaay ti daga. Agbalbalakad ti Sablan Municipal Police Station kadagiti motorista nga aganad no dumalyasat iti Banangan Sinking Road section. Saan damat nga rekomendar ti panagdalyasat dagiti low clearance vehicles. Kabayatan na nasrok 600,000 pesos ti initial a danyos iti sektor ti agrikultura ijay Abra, gapo iti bagyo a Maymay ken habagat. Nasrok 167,000 ti dadael iti pagay, nasrok 200,000 iti mais, nasrok 158,000 iti high value crops, nasrok 116,000 iti fisheries, livestock nga 8,500 ken 10,000 pesos iti agri-land. Nangipaaymat ti Department of Social Welfare and Development Cordillera iti tulong kadagiti landslide hit household ijay Wangal La Trinidad. Inam a households tinakaawat iti sag 5,000 pesos a financial assistance. Iti sidong ti assistance to individuals in crisis situation wano AIX program ti ahensya. Imunan anay patungpal ti site validation tapno maamuan ti kasasaad ken pagkasapulan dagiti pamilya nga apektado. Indanon metlaang ti ahensya ti mobile kitchen iti barangay Maguyapyap sa Lapadan, Abra para kadagiti internally displaced persons iti lugar. Nagnumar iti daytoy ti 65 a pamilya abuklan ti 246 nga individual. Janice Dennis para iti Pagilian. Nasurok 60,000 a pamilya iti Region 1 ti naapektaran gapu iti bagyo a Maymay ken habagat. Agtaltalin mutlat na ang mapaspasaran ti panaglayos iti naduma-duma a lugar iti Pangasinan. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Dimanon iti 55.14 milyon ti nailista a danyos iti sektor ti agrikultura iti Pangasinan gapu iti nagtipon nga epekto ti bagyo a Luis, Maymay ken habagat. As of August 12, kadakalan a danyos a nailista iti sektor ti pagay. Dimanon iti 55.14 milyon ti nailista a production loss, kalpasan a naapektaran ti nasurok 2,000 nga ektarya ti talon, ken nasurok 3,000 a mannalon iti probinsya. Mapatapatamot a nasurok 1,000 a metriko tonelada ti pagay a napukaw. Malaksid iti pagay. Karaman matla ang kadagiti na dadael ti mais, high value crops, livestock ken poultry, pakairamanan ti irrigation facilities ken agricultural infrastructures. Kabayatan na, agtaltalinaed a suspendido ti klase ijay Mangaldan, Binmalay, Lingayen, Kalasyaw, Labrador, Suala, Mga Tarem, Santa Barbara, Aguilar, Dasol, Infanta ken Dagupan City, Pangasinan, gapoy ti panagtalinaed ti layos iti sumagmamano a lugar ti ili. Agtultuloy mo ti panangidanon ti DSWD Region 1 ken dagiti lokal a gobyerno iti relief assistance kadagiti apektado a pamilya. Kabayatan na, dinmanon tinasurok 60,000 na pamilya wenno buklan tinasurok 215,000 nga individual, manimpod iti 538 a barangay iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union ken Pangasinan tinaapektaran iti nagtipon nga epekto ti bagyo ken habagat. Iti datos ti OCD Region 1, nakailistada iti 63 nga insidente ti panaglayos no sa dino 41 ti nagnadnad. Nailista ti 5 nga insidente ti landslide ken maysa nga insidente ti falling debris. Nailista met lang ti casualty iti Region 1 apakairamanan ti maysa a nadangran ken maysa a mapukpukaw. Agtultuloy met ti validation para kadagiti dumapay nga insidente nang runa kadagiti baybay iti rehiyon. Iti agdama, agtaltalinaed a naka-red alert ti OCD Region 1. Bridget Marcasi, Pangosfian para iti Pagilian. Ngayong hapon, makakasama natin ang Chief ng Operations Section ng Office of Civil Defense Cordillera na si Ma'am Stephanie Trinidad para alamin ang monitoring ng ahensya sa epekto ng mga nagdang bagyo at ang habagat sa riyon. Magandang hapon po, Ms. Stephanie. Unang katanungan po, ano po ang kasalukuyang sitwasyon sa Cordillera dahil sa bagyong Maymay, Luis at habagat? Aling mga lugar po ang pinakaapektado lalo na sa mga insidente ng landslide at flooding?
Magandang hapon din po ma'am. So sa ating mga viewers po. So kasalukuyan po ngayon ang ating Cordillera Our Dream Sea ay still po nakataas pa rin po tayo sa ating red alert dahil meron pa rin po tayong binabantayan itong epekto ng ating enhanced southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat. So with regards dun sa epekto po ng ating Typhoon Maymay, Typhoon Luis at Typhoon Dolphin po, may mga naitalang landslide incident po at mga flooding sa areas po dito sa Baguio City, sa La Trinidad, sa Abra, sa Benguet at sa Mountain Province po. Mostly po na affected po dito sa ating rehiyon na binabantayan natin are the Benguet po at still sa Abra naman po when it comes sa flooding po. Ms. Stephanie, ano po ang mga pangunahing epekto na naiulat sa mga komunidad natin? Ilang pamilya o individual ang naapektuhan? At ang fatalities din at casualties? So batay po sa ating latest na available report po sa ating DSWD, umabot na po sa 348 barangays, 24,819 families, consisting po ito ng ating 65,421 individuals dito sa buong rehiyon po, dito sa Cordillera. So sa ngayon po, meron po tayong 20 evacuation centers na still operational po at kumukupkup po sila sa 98 families po. Sa kasamang palad po, meron tayong naitalang 15 fatalities at 13 injured persons sa buong rehiyon ng Cordillera. Kumusta naman po ang paghahati natin ng iba't ibang tulong sa mga apektado katuwang ang DSWD? Naabot na po ba lahat ang mga apektadong lugar? Patuloy pa rin po yung ating distribution po ng ating relief at humanitarian assistance po through our DSWD, through our local government units, even our partner agencies po and other organizations po. So sila po yung mga nagbibigay or continuous na namibigay po ng mga tulong sa mga affected na population. And the Office of Civil Defense po, sa pangunguna ng aming Regional Director Albert A. Mogol, bilang lead po ng ating logistic cluster, no, patuloy pa rin po yung aming pagpro-provide ng logistical support at ang aming non-food item kagaya ng mga repair kits, mga tents, mga hygiene kit, sleeping kits po, and even mga fuel po dun sa mga ating mga responders at dun sa ating mga local government unit. Panguling katanungan at my end, Ms. Stephanie, marami pong naiulat na landslide at pagkasira ng mga kalsada. Base sa monitoring at koordinasyon natin sa DPWH, ano pa ang mga kalsadang apektado at sarado sa ngayon? Sa kasalukuyan po ngayon, base po doon sa report na naitala po ng ating DPWH, meron po pa ring 8 road sections na naiulat na hindi pa passable. Kabilang na dito yung ating Quezon Road at ilang mga road sections sa probinsya ng Benguet, Kalinga at Mountain Province. Patuloy pa rin po yung coordination natin sa DPWH at mga concerned LGUs para sa mga clearing operations at restoration for the road accessibility po. Naimbag nga Ma'am Stephanie, si Jorton Campana po ito. Karagdagang katanungan lang sa akin. Bukod po sa infrastruktura, ma'am, o sa mga kalsada natin, may epekto rin ba ang bagyo at habagat sa agrikultura dito sa rehiyon maliban po sa lumabas kanina na balita mula sa Department of Agriculture, ma'am? Opo, sir. Malaki rin po yung epekto nitong mga nagdaang mga tropical cyclone natin ng Luis at Maymay and even our southwest monsoon sa agriculture sector po natin. So batay po sa report ng ating Department of Agriculture, CARPO, yung total damage and losses po sa agricultural sector ay umaabot na po sa 81.81 million. So base doon sa report nila, yung mataas or pinakamalaki na naitala is itong ating mga crops
yung mga crops, mga damage sa ating mga livestock, and even yung ating mga irrigation facilities and machinery equipment. Kabilang doon sa mga naobserbahan po nila, no, kung ano yung naging epekto nito sa crops is that dahil sa waterlag at natapunan daw po ng mga putik. Yung atin naman pong mga livestock, either nalunod po or nakaranas po sila ng hypothermia. Gayon pa man, yung binigay ko po na loss and damage na umaabot sa 81.81 billion ay patuloy pa rin po itong binavalidate at kinoconsolidate ng ating Department of Agriculture. Ma'am, kumusta naman po ang supply at mga linya ng kuryente sa iba't ibang probinsya sa rehiyon natin, ma'am? Sa kasulukuyan po ngayon, sir, base po sa monitoring ng ating Cordillera R-Dream-C Emergency Operations Center, operational naman po ang ating mga major lifelines sa buong rehiyon dito sa Cordillera po. Sa ngayon po, wala naman pong naiulat na outage sa power, water at communication sectors po natin. However, patuloy pa rin po yung ating monitoring dahil sa posibleng pagbabago po ng sitwasyon sapagkat sabi ko nga kanina, meron pa rin po tayong binabantayan na habagat po or southwest monsoon. Kasabay nga po ng ating pagbabantay, ano po yung mga ongoing na aktibidad po ng OCD at mga member agencies ng Cordillera RDRRMC matapos ang mga naitala ng epekto ng bagyo at habagat, at may mga hamon ba tayo sa ating response operations ngayon, ma'am? Sa ngayon, sir, ang ating R-Dream-C Emergency Operations Center dito sa Cordillera ay patuloy pa rin po, no, na naka 24/7 monitoring po kasama ang ating mga response cluster. Meron po kaming virtual emergency operations center para madali po yung ating communication, coordination sa kanila, especially pagdating po sa mga reporting. And yung mga ibang mga local government unit natin, especially yung mga naaapektuhan pa rin nitong southwest monsoon, ay patuloy pa rin pong naka-heightened alert po dito. Nating minomonitor yung ating mga road conditions, yung mga affected communities natin, especially dun sa mga active pa po yung kanilang mga evacuation center. And katuwang natin yung ating mga other regional line agencies, especially yung ating member agencies ng Cordillera R-Dream-C sa pagbabantay po nito. So sa ngayon po, wala pa tayong identified na critical gaps or unaddressed na operational support requirements. Panghuli na lamang po, ma'am, ano po ang mensahe ng ating ahensya OCD Cordillera sa mga residenteng apektado nga ng kalamidad, at yung reminder na rin natin sa lahat pa ng ating kababayan, lalo pa at nararamdaman pa rin ang epekto po ng habagat, ma'am. Go ahead po. Thank you, sir. So, in behalf po of our Regional Director Albert Mugol at ang ating chairperson din po ng Cordillera R-Dream-C, ang ating panawagan sa ating mga communities, sa ating mga public, still maging alerto pa rin po tayo sapagkat dito sa Cordillera po is binabantayan or apektado pa rin po tayo dito sa ating southwest monsoon po. And pabugso-bugso pa rin po yung pag-ulan, at alam naman po natin na ilang araw po tayong continuous po yung pag-ulan natin dito. Kaya dun sa mga community or sa mga barangays po, lalo-lalo na kung aware po kayo na aware po tayo na tayo ay nasa landslide prone area or flood prone area, maging alerto, at kung kinakailangan po na lumikas po tayo, pumunta tayo sa evacuation center, makipag-coordinate po tayo sa ating local government unit kasi handa naman po silang tumulong sa atin. And sa mga lahat po na mga affected po na mga population po natin dahil dito sa mga nagdaang bagyo, dahil dito sa enhanced southwest monsoon, patuloy
patuloy pa rin po ang ating opisina, at the same time katuwang ang ating mga regional DRRM council members sa pagbibigay ng tulong sa kanila. At higit sa lahat po, kailangan pa rin po nating tandaan na dapat po ang unahin palagi natin is yung ating safety po. Pagyamanan, Ma'am Stephanie Trinidad, iti oras nga impayo iti PTV Cordillera. Mabuhay ang OCD Cordillera, Ma'am. Padaanan! 6.6 million pesos gata ti marijuana plants. Pinarot kan inuram na iti otoridad ijay tinglayan Kalinga. Kentay scientists, bimbisita iti Operation Center ti cloud seeding. Dagita kanda dumabay adamag, kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes. Hep, hep! Pause muna tayo sa isyu at serbisyong lokal dahil ibibida muna natin ang mga boses ng mga kabataan sa mga usaping pambansa. Kasama ang bagong batch ng Schoolmates Barkada, tutukan ang balitaktakan tungkol sa impeachment trial, school violence, at iba pang napapanahong usapin sa social media. Sinabi na yung confidential funds in totality is 612.5 million. Tinatanong sa'yo ng teacher na, ay, ganyan ba yung tinuturo ng magulang sa inyo? Hindi naman masama makiuso, hindi naman masama makibagay. Pero yung limit lang talaga. Kita-kits sa special episode ng Schoolmates sa Norte, Season 4, After School Edition. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ang lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gatto, live dito lang sa PTV. Agsubsubli ti kang runaan na damag ng ipatungpal ti Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera. Iti duwang aldaw nga anti-illegal drug operations ijay Kalinga. Pinarot ken inuram dati 6.6 million pesos agata ti fully grown marijuana plants ijay Barangay Buscalan, Tinglayan. Iti report mapatapata at dumanon iti 33,000 fully grown marijuana plants tinaimula iti 3,000 square meters adaga. Awan tinakumag a cultivator kabayatan ti operasyon. No pikasta giniugoy dati publiko nga agbalin nga alerto ken i-report kadagiti otoridad dagiti maobserbaran da nga illegal farming activities iti lugar da.
Ayag dilang may patumpal para iti panakasapol ti mapupukaw nga agtutubo ijay Sagada Mountain Province. Kabiyatan na baro ang Management and Development Plan ti Apayao Abulog River Basin para ti Environment Protection ijay Apayao maisaksakad. Report manibod kini Bridget Marcasi, Panguswian. Kas may tunos itikid daw ti pamilya ti mapukpukaw nga agtutubo ijay Sagada Mountain Province ani Sofia Magalgalit Uria. Temporaryo ana isardeng ti Operation Sofia ita nga aldawa. Daytoy katapno maipatungpal ti ayag dilang aga. Iti pagtaengan ti biktima ken maikan ti gundaway dagiti babae akameng ti komunidad nga agbirok. Iti baet ti dayta, agtaltalinaed nga alerto ti Incident Management Team ang mangipaay iti assistance akasapulan para iti panakabirok iti agtutubo bayat ang maururay ti ama ti biktima. May palagip nga inmunaan ni padamag ti panakapukaw ti agtutubo ani Sofia idi Sabado ti malema. Kabayatan na, nakarikaplata ti sumagmamano a kalsada iti Mountain Province. As of 7 a.m. ita nga aldaw, totally closed kapo iti panagragaay ti Tadjan Cervantes National Road via Kalakaban, iso a may balbalakad a magna iti Mountain Province Ilocos Sur Road via Kayan Road. Totally closed mutlaang ti sinagbat section ti Balawa Tadjan Nakawang Road ken Mabalite Nakawang Road. Iti monitoring mat ti DPWH Cordillera. As of 9 a.m. kat open-close situation ti Junction Talubin Barlig Kalakad Road iti Sitio Pingew Barangay Talubin Bontok gapu iti unstable a slope ken road cut. One lane passable mat gapo iti slope collapse ti Mountain Province Tabuk and Rile Road. Iti sitio Agadjang Batwagan sa Danga ken Baguio Bontok Road iti sitio Tabak sa Bangana. Manarimaan matan ti clearing operation kadagiti nasao a kalsada. Kasadang tapno maliklikan ti epekto ti agbaliw-baliw a klima. Mapatibkar ti proteksyon ken mapatalged dagiti umili ti Apayao, isaksakad ita ti provincial government ti Apayao ti napabaro a management ken development plan para iti Apayao Abulog River Basin. Babaan iti daytoy, makabukol day tinapinta sa plano para iti watershed ken environmental protection, conservation kadagiti natural resources, water resource management, disaster risk reduction, climate resilience ken sustainable development ti probinsya. Naiputang nga napatag dayto ya plano para iti panagduras dagiti iya Payaw nang runa ita a mapaspasaran ti agsasaruno ken nakaro a panagtudtudo. Bridget Marcasi, Pangosvian, para iti Pagilian. Inyuswa ti provincial gobyerno ti Apayao ti Measles Rubella Supplemental Immunization Activity iti munisipyo ti Luna, Pudtol ken Kabugao. Ponteryada a bakunaan dagiti ubing agtawan iti inna magingga 59 a bulan. Aglapas dayto inton August 28. Sigon iti Department of Health Cordillera, bimaba ti kaso ti measles iti probinsya. Ngam kasapulan latta magunod ti nangato a vaccination coverage tapno maliklikan ti posible nga outbreak. Impanamnama ti ahensya kadagiti naganak a natalged ken libre dagiti bakuna a maipaay kadagiti ubing. Nabalakadan pay dagiti naganak nga agbisita iti kaasitgan nga health center iti ayanda para iti schedule ti vaccination. Iti Damdamag Region 2, agarup 2,500 a benepisaryo ijay Gataran, Cagayan, nakaawat iti PCIC Accident Insurance. Ken 8 a sub-projects iti Ambagyo Nueva Vizcaya na ipaiman. Report manibod kini Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan, agarup 2,500 a benepisyaryo manipod Gataran ti imawat ti PCIC Accident Insurance, babaan iti provincial a gobyerno. Babaan iti daytoy, mapabigsa ti social protection mechanism iti sektor ti agrikultura. Iti sidong ti programa, mabali na makaala dagiti insured a mannalon iti 50,000 pesos of death benefit ken 2,000 pesos a burial assistance. Daytoy a programa kat pasat ti serbisyo nga ipapaay ti provincial a gobyerno kadagiti ili, babaan iti provincial caravan ken People's Day. Iti Batanes, dumanon iti agarup 90 a kwalipikado ang mannalon ti naipaayan iti tulong pinansyal manipod iti Department of Agriculture, Batanes Experiment Station.
Nakaawat da iti sag 2,325 pesos ken nairehistro pa iti registry system for basic sectors in agriculture, dagiti Manalon, Manipod, Basco, Mahataw, Ivana, ken Uyugan. May tunos da ito iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. apalag-anan ti gastos da kalpasan a naapektaran iti El Nino. Iti Nueva Vizcaya, agarop 180 a tricycle drivers iti ili ti Quezon ti nakaawat isag 2,000 pesos kas financial assistance, manipad iti probinsyal a gobyerno apasat ti 18 million pesos a support program. Naibunong titulong pinansyal iti sidong ti Project Jobs in Needs of Grits iti sidong ti Provincial Employment Service Division. Iti opisyal alistaan, at iti 9,000 a membro ti toda ti manamnama a makaawat iti daytoy. Itangal daw, may paayan ti 163 a tricycle driver iti Jadi, ken 368 met iti Bagabag. Impaima ti DSWD Cagayan Valley ti 8 a sub-projects iti Ambagyo, iti sidong ti Kalahi Seeds kapangyarihan at kaunlaran sa Barangay Community Driven Development. Dagiti 8 a sub-projects, kat may patumpal iti 8 a barangay iti Ambagyo, nga agatad iti 9.5 million pesos. Tinasao programa kat mangtad gundaway kadagiti komunidad nga agplano, ken mga patumpal kadagiti proyekto tapno may tandudo ti inclusive, people-driven poverty reduction and local development. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Binisita ti Thai scientists manipod iti Thailand Department of Royal Rainmaking and Agricultural Aviation ti Operations Center ti Cloud Seeding iti Kawayan City, Isabela. Naisaing ka ti exchange program nga daan tema nga strengthening technical partnerships through knowledge exchange and innovations a pinasutan dagiti masaknan nga ahensya. Ti exchange visit ket may sa awagas tapno maamuan ti tunggal maysa no kasano a may patungpal ti cloud seeding. Naibinglay pay dagiti best practice baro nga inobasyon kan teknolohiya a maaramat iti aktibidad. Kabayatan na dumanunen iti 177.25 above sea level ti level ti danom iti Magat Dam. Nanayunan daytoy manipod iti 159.85 meter above sea level. Resulta rito iti naipatumpal a cloud seeding iti napalpalabas a lawas. Kas resulta ti panagnato ti level ti danom, ni mato ti oxygen level ti Magat Dam Reservoir at nagragsak dagiti fish cage operators ken Manalon. Padaanan! Marriage Enrichment Seminar para kadagiti pamilyado a pulis iti Cordillera. Insayang ka ti Procar. Ganiti amuyo kadi. Nagdumaan ti search and rescue operations ken ti search and retrieval operations iti kalamidad. Amon, sukimatan mo ti kay papanan dagiti color code amaus usar tunggal at dadedigra. Taginakanda tumapay adamag kalpasan na kitoy. Nagsimula sa maliit na pangarap. Ngayon ay unti-unti nang natutupad. Sa tulong ng ASEAN, higit na napalago ang aking negosyo. Mas malayo na ang narating ng mga produkto ko. May online pre-training at programs pa para sa kagaya kong entrepreneur. Dahil sa ASEAN, ang local pwedeng maging global. ASEAN continues to grow and support businesses across the region through easier export processes, free training opportunities, and access to markets in member countries. Dahil sa ASEAN, negosyong Pilipino ay natutulungang lumago. WebWatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa,
ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation, impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content. Tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context. Intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Iti panagtultuloy ti kang runaan a damag, baro nga adal ti nasurusuro dagiti kameng kan PDL ti La Trinidad Jails, babad iti panagipasakda iti CPR lecture demonstration. Daytoy ti report. 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, Nasursuro dagiti kamang ti La Trinidad District Jail male ken female dormitories ken La Trinidad Municipal Jail karaman dagiti PDL dagiti rumbeng aramidan iti panawen ti medical emergencies bayat ang maururay iti panagsamput ti professional medical assistance. Daytoy ket babaen iti panakipasidong da iti fundamental principles and proper techniques iti cardiopulmonary resuscitation lecture demonstration. Aktibidad at tinagaragsakmet ni La Trinidad District Jail female dormitory warden, Senior Jail Officer 4, Caroline Chelnag. Activity provided participants with essential, practical, and potentially life-saving skills while enhancing their knowledge, confidence, and preparedness to respond effectively to medical emergencies. Kinunana daytoy ket nang patibkerpay iti kinasagana iti jail community. Tinaadal da panagsagana para iti panakisalbar ti biag ket mangted iti dakkel at tulong para iti panagbangon iti nataltalgad ken more responsive ken better prepared jail community. More than a training activity, the workshop reinforced the importance of immediate and appropriate action in saving lives, particularly in situations where every second counts. We are deeply grateful for the Philippine Red Cross Benguet Chapter for generously sharing their expertise, time, and commitment to humanitarian service. Karaman kadagiti nasursuro dagiti pimaset iti hands-on training iti maddaan iti talek aming ipaay iti daras a life-saving interventions iti panawan ti emergencies amang papigsapay iti kinapateg iti disaster readiness ken community resilience. Tapno adada ang mapasaya at serbisyo publiko dagiti pamilyado a pulis iti Cordillera impatungpal ti Regional Internal Affairs Services ti Marriage Enrichment Seminar kadagiti masaknan tapno maiwanan dati ornos iti binukolda a pamilya. Ada report ni Jezreel Kate Lapizar. Makapabannog ka na dagsan ti trabaho ti maysa a pulis. Kaaduan kadakwada ti mangipapaay iti serbisyo publiko para itinatal na a komunidad. At dadagiti gundaway at trabaho nga umuna iti ipaayda, sakbay nga asikaswanda ti pamilyada. Nupay kasta, mamati ti Regional Internal Affairs Services ti Philippine National Police anasken nga ipatag ti tunggal pulis ti binukolda a pamilya. Iti Marriage Enrichment Seminar na ipalagip kadagiti pulis ti panangipatagda iti lehitimo a pamilyada saan apan nakimalala ken panangnayon iti asawa tapno saan a maburak ti naornos a pamilya. Nupay ado ti rason iti daytoy a sitwasyon nasken asukimatan ti tunggal pulis no anya tinapatpatag iti panagbiag na. No ti pamilya wenno ti daduma a banag malaksid iti serbisyo. Kailangan po sa work is, di ba, maayos po yung pag-iisip mo. And kung maayos po yung family, yung marriage relationship, is maging maayos po yung
accept natin ng clients natin, and our service to our clients will be more peaceful. 8 atawonan nga agdingdin na kas lehitimo nga agasawa da Police Staff Sergeant Aljun ken Jennifer Alberto. Sigun kadakwada, gaputa agpadada ang makumikom iti panangipaay iti serbisyo publiko, makatulong ti aktibidad tapno masalawadan da ti pamilyada. Ang marriage po is hindi po talaga siya perfect, pero at least hindi man po perfect, marami pong problema na dumarating. Pero by this activity po, siguro po may mga bagong kaalaman po kung paano po patagalin at paano po namin patibayin ang aming relasyon po. Tinuturo kung paano i-balance din yung trabaho at yung pamilya mo. Na hindi lang magbabad sa trabaho, bigyan din ng oras yung pamilya natin, ma'am. Maganda rin yung sinishare nila, ma'am, nakakatulong din sa amin na mag-asawa kung paano pa maging strong yung relationship namin, ma'am. Inaklon ti opisina nga adu kadagiti pulis ti addan parikot iti marital status. Gaputa adda dagiti posible an addaan iti karelasyon. Addan iti parikot iti pinansyal ken emosyonal a banag. Tayo na nagtatrabaho sa PNP is talagang very prone sa temptation at the same time dahil sa malayo ang pamilya sa atin, dahil assign tayo sa malayo, hindi palaging kapiling ang pamilya. Kaya pag malapit tayo sa Panginoon at tayo ay gumagawa ng kanyang kagustuhan, tayo ay malalayo sa kapahamakan at mga temptasyon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Ada tinapinta sa waga si First Mountain Province Provincial Mobile Force Company tapno may danon kadagiti umili dagiti napapatag a panagip itapanuan ti matutudo. Kailian taga-Kortan. Wastin in anad adwane ay rumrum tamid Daytigat baban iti Oplan Tambuli no sa dino na ingat ti panangiwargawag da iti agnanayon na panagridam kan panagsagana tapno agbalinan na talged ita panawen. Ti Oplan Tambuli matlang ti ususaran ti Unit Kas Community Awareness Campaign iti Bontoc Mountain Province. Tarigagi daytoy a maitagnayon iti public safety, mapapigsapay iti crime prevention, awareness, mapabilig ti police community relations kanda dumapay. Naimpuswan na serbisyo, may parparik na damutlaang baban iti panangipaay iti libreng sakay kas kadagitoy a stranded commuter manipod akadyang betwagan ngagturong iti Tabrak Anabel sa Dangam Mountain Province. Pudno unay ngawan ka pa risirag sa kamarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Tunggal panawan ti kalamidad adu dagiti mga gantayo at termino kas iti red alert, retrieval operation kanda dumapay. Amuan tayo ti pudno akay papanan dagitoy at termino. Iti report ni Dayan Monica Tukay. No adda ti gangganad, panagraga ay ti daga, layos kanda dumapay adidigra, may sa kadagiti umuna at termino amang nagantayo iti search and rescue wenno SAR operations. Ti search kat panagbirok, wenno panagsapol kadagiti individual wenno tattao anatrap, nagkasapulan iti tulong. Bayad at rescue kat ti panangispal. Timot search and retrieval operations kat panangala kadagiti biktima a mapapati apim mo sayan. Iso ano ko na ti pakamo a search and rescue operations kay papalan na a panangbirok kadagiti mapukpukaw iti anyaman a didigra. A mapapati a si bibiyagpay. Ngem no paabiso kat search and retrieval operations kay papanan na a posible adagiti masapsapol kat saanen a si bibiyag. Amuyo pa'y kadian nakadepende iti incident commander ti panakabaliw ti terminolohiya. Agaramat da iti on-site assessment o SAR ti life locator no posible nga adapay lang iti pagilasinan iti biyag. Dayta kat kadawyan nga iti unag iti 70 ket 2 nga oras sipod na pasamak ti insidente. No awan ti makita da pagilasinan iti biyag, masukatan ti search and rescue operation iti search and retrieval operations.
May basar iti paglintagan, iti lokal a level, ti local chief executive ken DRRMC ti mangidaulo iti rescue team. Kasapulan nga i-report dagiti local DRRM Council tinagan, sex, lokasyon, ken address dagiti casualties tapno mairaman da iti report ti NDRRMC. Talo ti klase ti casualties, ti missing wenno dagiti mapukpukaw, ti injured wenno dagiti nadangran, bite a fatalities met dagiti pimusay gapo iti kalamidad. Kabayatan na, adamat ti bukod a color-coded alert system ti NDRRMC Operations Center. May sadeta ti white alert akayat na asawan, ket normal operations dagiti masapnan nga opisina iti monitoring coordination ken reporting. Ti blue alert met ket kay papanan na iti panagsagana dagiti otoridad. 50% a personnel ti naka-standby, naskan matla nga isagana da dagiti amin a kagawaan, emergency vehicles, ken dumapay a kasapulan. Makikoordinar damat lang kadagiti barangay ken daduma a partner agencies da tapno nalaklaka ti koordinasyon ken panagresponde. Ken ti red alert status ket 24 hours nga operasyon ken panagresponde. Naka-activate matlaang dagiti emergency plans. Laglagi panmat nga agduma ti red alert ti NDRRMC ken ti alert warning nga araramatan ti pag-asa tunggal adda ti napigsa atudo, layos, ken gangganad. Ti yellow warning ket kayat na asawan, a posible ti panaglayus kadagiti nababaa paset ti lugar, ken dagiti asidag iti karayan. Gapu iti napigsa panagtudo iti uneg ti maysa nga oras. Panawan nakasapulan dagiti umili nga agmonitor iti kasasaad ti panawan. Timat orange warning ket abiso a dakdakkel ti tsansa ti panaglayos, ken landslide gapu iti napigsa atudo, iti uneg ti maysa oras a kasapulanan ti panagsagana iti panagbakwit. Ken red warning met para iti siguradon ti nakaro a paggad ti layos ken landslide kadagiti susceptible areas ken mapakdaaran dagiti umili nga agbakwit. Bayat ti bagyo, mausar ti tropical cyclone warning signals wenno TCWS amang pakdar iti pangta ti napigsa nga angin. Adamat gale warning nga partikular para kadagiti lugar iti igid ti baybay ken maritime areas no napaggad ti kasasaad ti angin ken taaw. Kabayatan tinaparta ka pa nagresponde, napatagmat ti umiso nga impormasyon. Agsipot ta iti tenga ti paggad, ti umno apa nakaawat kadagiti termino nga us-usaran ti gobyerno, ket mangitunda iti panakaispal ti biag, ken sanikwa. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Kailan agtaltalinadlat na southwest monsoon wenno habagat ti mapaspasaran iti Amiana Luzon mangi nuntunda iti naulop at tangatang adan patupatok a panagtudo. Kanayunan nga update iti sasaaden ti panawan ipaay ni Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipod iti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, August 13, 2026. Southwest monsoon o hanging habagat ang nakakapekto sa Luzon. Narito naman ang ulat panahon, ang Zambales at Bataan ay paminsan-minsang pagulan dulot ng Southwest monsoon. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, the rest of Central Luzon, Camarines Norte, Aklan, Antique at Capiz ay makakaranas sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. At ang nalalabing bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulong-pulong pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. At ang nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulong-pulong pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog kanluran ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 34 degrees Celsius. At ang araw ay lulubog mamayang 6:24 ng hapon
at sisikat bukas 5:41 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Station. Larry Esperanza, maraming salamat at magandang hapon po. Pagyamanan iti dayta nga update Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza, manipod pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayon nga updated, iti sasadan ti panawan ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon, anakasagana. Kakailan ti word of the day tayo na kakunsabos kay papananarito ket kasabwat iti Filipino ken accomplice iti English. Kay kasakbay na partner alaan tayo dito nga gundaway nga mangkablaw iti kadwa tayo dito PTV nga agkasangay gayam itagal daw. Happy birthday iti may sa kadagiti nalaing editors tayo dito PTV Cordillera ani Mr. Christian Casasus. Sapay kumata magudod mo ti kinaragsak at tartarigagayam. Naragsak apa nagkasangay ken ka Christian. Agtalinod kumati panarabi ken kati na marswatap mo agtalinmet. Maigiyaken maiwanam ti sibubukal a pamilyam. Kabiatan na papagayam kahit yung aditi madan iti natibkarkan di kalidad nga outfit an aramid babon iti Inable Cordilleran attires. Diya iti Avalines Handloom Woven Products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae ken lalaki mapaubing ken na taengan. Mabalimot ang aramat dagito iti anyaman nga okasyon. Dagiti mga yat nga ag-order wenno agparamid bisitahan lang ti Facebook account nga Avalines Handwoven Products wenno i-contact ti numero 0927-357-9231. Iman manihar da ito ni Miss Avelyn Calag saan kayo nga agbabawi gaputa kuna tagarudan wear our weave with pride. Para iti kanayon na detalye kitaan lang tinaka-flash nga detalye iti screen tayo. Kalpasan ti kang runa nadamag ti amyanan a Luzon, padaanan met ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa nadamag ita Huwebes Shock ni Jorton Campana. Indan mi kadakayo dagiti nababara kompleto ken napapateg nga impormasyon Shock ni Ala Sungduan. I-like, i-follow ka subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X ken YouTube. Aging gamanan in Tunbigat. Padaan ng Lunes aging Biyernes agrugi tilas 4 ti malam. Para iti umno husto ka na listo at damag. Dakabi ti mapagpiaran. Dayto iti Kang Runa na Damag.